Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni, tukum a ding a i video masapen ahihmanin a, entute a thak in a chibai ka hon buk a, kum thak chibai i kichi a. Hiai a Bungmual Colony veng a om Lamka Tyre Retread mun a hun i zang ding a. Hiai mun ahihleh unaupa Sawmlian in a ana patkhiak ahi a. Hiai Retread Center Lamka a hong om kha hamphathuai mahmah. I tyre gari bang tam a tam ta maw, huai hi in a tyre bang kha hek mahmah ahi a. Huaiziakin a hiai tyre te bawl thak retread theih ahi chih kha a thak in a entute leng i thei ding a. Hiai toh kisai bangzah man a, bangchibang a retreading i bawl paipih ua chihte etna i va nei ding a, huan a neitu Sawmlian, unaupa Sawmlian ngei leng houpihna i va nei di aw le. Tuni hiai na retread center, na retread workshop mun a kha hoihtak a houlim thei dia i om man in a na tung a kipahthu kon gen a maw Lian. A masapen in a hiai Lamka Tyre Retread chih kha bangchik kum a non patkhia ta leh? Masa in chibai kon buk di, kipahhuai. 2024 January lak a order ka place uh in chin, 2024 November, December lak a hon tung maw. In chin a nasep huai tung nung kha i cha fittings khong leh a dang a nengneng saina kha kha tampi hong lut in chin. 2025 May kha bul a pan zou, pan. Oh, 2025 May maw. Hiai bangchibang a hiai retread center hon pan khia na hia maw, hiai i tyre retread na mun bangziak a hon bawl khia na hia chih sau lou non gen be le. A diam koi cha nang a zilna nei kha na hia? Kei idea a masa in chu kei idea tak leh hi kei a maw. Lawmte hon deihsak tu khenkhat in a, na workshop lai chi ven von thou hia, mun zapi hia, retread toh bawl khawm vak lak ve chih khong hon gen uleh. A zaw ken leh kha a further research in i, a survey khong ka bawl bawl chia kha hoihtak in ka thou maw. A masapen a chu lawmte hon suggest ei ve. Lawmte hon suggest in chin uh chia kha ken a resource khong ngaihtuah in, survey khong pai in chia kha na hon pan khia chi din te. Oh. Kerala lam a machine ka la maw. Tyre retread machine kha Guwahati, Delhi chih khong mawk muh dite na hi khol lou in chin. A buai a buaihuai khat hi hi lele, i zon zon leh chu kimu sam chi din che Kerala ka la ka hi a maw. Chilou, a zilna chu nei tuan lou ing a, huai a van hon tung hita kha company te'n a training hon pia uh maw. Training hon piak pen uh kha sawt lou in chin, va siam luatna di hilou hi lele, a manage theih di dan, a pai dan theihna di tan lel in chin. A skills chu om nailou maw. Huchi ahih chiang a kha midang hon zong sak un chin company te mai in a. A semtu di a siam sam a kum, tua a semte bang kum 8, kum 9 khong experience khong hon pia un chin maw. Huchi a kha nasep kipan thei dan hi. Oh. I hiai tua, i vaite khong leh om hi na maw. Amau, a company non piak dan hia? Company non piak, but leh chihte uh chilou a leh chu line di hon bawl sak un chin maw. A mi pen chu kou va kizot khiat chih din te hi leh a line di hon bawl sak uh maw. Kou mahmah a inn khong uh va pha in, nu leh pate khong toh va kihoulim in. A inn bang ua leh an va nek phot zen leh ngai chih dan deuh khong hia. Okay, hon muan ngamna di ua. Chih dan khong hi. I hiai amau kha a omdan bel hiai mun a hong sem phot di un amau hiai tualsuak mi khenkhat hon training hon pe di un huchi amau kik di uh ahihkeileh amau te'n zat tou det di hia leh? Kum a sawt tou pen chu kum 5 kan zang zou ding ka kigingta kei a maw. Tua kha kum 20, 21 kimvel un chin, a gam uh leh hilou phot ahih chiang a. Zi leh ta bang nei nuam di uh, chih chia chu khatvei te chu hon kiksan di un ka hisap a maw. Ken leh ka kiprepare na dan a chu kum 5, a sawt tou a kum 5 tan khong hi din chin huai sung a chu ei lam mi bangzah hiam kitrain kiman leh chih chu ka lungsim. Kon dong kha diam a. Kum 1 khial hih tou ta na hi na maw, retread kha. Bang a na muh dan in a market bangchi na sa, hoih hun tawk din na gingta hia, na lametna bang a chi? Market, ka pat ni ua pat a chu a kha kha chu khang hiaihiai chu ei ve. Khang hiaihiai in chin, competition chih lua leh chu om kei a. Hiai kon pia leh khat om a maw. Kei leh hiai pen kha, ei chia trading ahi kei a maw. Kua hiam khat van bawlsa va lak a, Lamka zuak, a met om a va zuak chih dan te hilou in chin. skill labor pen mah chi ni. Chin, huai a skills a hong kinga, a result a hong kinga hi mai. Huai a, tua kan la semte ban la sep hoih kei leh chu, a tyre om in om mawk leh, kuamah in zuan lou di zel maw. Chin, service base ban a, skills base in chin, a result a kinga chi di pen mai. A tangpi in kha Lamka te'n a, kithei khollou hi din ka gingta, retread maw. Ana om leh ana om khollou ziak mah lei dingin tyre bang kha, i chia hong pat sim nak leh kipai tawmtawm, tyre bang tam a tam mai maw. Huai bang ahihna, tyre sia bang muh di tam a tam. Hiai a bangbang, huai bang a bawl kik theih bangbang retread theih a leh. Hiai mun a kha auto pei maw. Auto tua, khosung a tai auto pei. Diesel auto diesel te maw. Auto te, diesel auto pei a kipat in kha, truck lian pen tan chi din te. Hiai, Das Chakka chihte loi maw, huai tan a bawl theih. Tata Shaktiman chihte kha. Oh. A tangpi in chu, pickup leh Tata Shaktiman a tam a maw. Pickup, Bolero, Tata Shaktiman a tam a. Chilou a kimlak bus a bang chu tamlou khollou hi lele. A bus mah leh tamlou ahih chiang a maw. A bangkim a chu om zel. Auto bang leh a bangkim a om zel. Hileh a tamzaw chu Bolero, pickup, Tata Shaktiman khong hi ta pi maw. Bang a a thak a va lei thoh sang a bang a met zawkna huan a, a tyre kha i retread te a thak toh kibang zou taktak mah diam? A tyre condition a leh kinga maw. Tua tyre tua, i Tata i muhte kha, a tangpi a kha 23,000, 4,000 lak khong ei chu. A thak a maw. Huai kha, kha 6, kha 7 khong hon zang diu. A hun gei a hon piak ua leh chi ni. Se lou man lou deuh a hon piak ua leh chu huai retread leh kha 9,000 bei di. 8,000 a kipat 9,000 bei di maw. Huai pen kha, kha 6 kha 7 a thak mah dan a zang thou diu. A thak tuk chi leng, a thak a zat zau a hun maw. Inchin huai pen kha thumvei tan retread thei diu. Oh, thumvei tan maw. A chih leh, tuna a man tawm lam tua, a tangpi in a neu pen a non gen, a bawl theih tua auto maw, diesel auto te bang kha a pei bawlsak di bang hi leh, bangzah bang a bawlsaktute a met zou di ua leh a thak lei tang un a maw. Auto khong a te chu tamlou di. 600, 700 kan met zou lou diu. Oh. A thak toh kikal a maw. A ziak chu, a human labor pen kha i thapiak zah leng kibang vel thou in chin. An a pi neu chih ziak a. I thapiak hon kibat ziak a, a rel leu chu lou a va tawm thei lou tuan lou maw. Hileh, bangchi dia, tawm chu tawm zaw a tyre neu ahih chiang a. Sa tua tyre thak bangin kha 2,500 mah leh chu auto bang 2,500 dan in i sap ta leng. A retread na chu 1,500, 1,300, 1,500 kimlak chu hon hi tou di maw. Met veve maw. Met veve. Bang tua dia non gen bang a, i Lamka dia chu, hiai truck te khong tam pen di ve maw leh. Kimet leh kimet pen mai di ve maw. Ha, met pen uh a ziak chu i china hi sap ta leng. January kha in a truck tyre li lei leng chin. Khat 23,000 maw. A sim nop din a 25,000 in la ta leng. Lakh 1 ei chu. Gari khat. Guk bang om hia maw. Guk om hia, lakh 1 leh 50,000 ei chu. Kota. Huai lakh 1 leh 50,000 pen kha kha 6 na zat khit chiang a kha, a guk in a retread ta leng chin. 9 6 are 54, 50 leh chih hong lut di chu. Chih chiang a huai a, a kum nawn, February in retread nawn leng chin huai zah mah khong hong hi di. Tua lakh 1 leh 50,000 thumvei na sen di pen kha, 50 in din zou. Chih di. Mah vai maw. Met mahmah. Huai la a thak bangbang a zat hi mai maw. A thak a tou tuk a tou hi mai. A thak sang bang leh sawt zang zaw pawl lou. Zat dan zil. Ahihleh tuan hiai na nasep dan bang uleh, mu ut huai di na maw. Entute mahmah bang in leh mu ut di na, bangchi bang a nasep pai a huan a, na nasep zoh sate uh bang leh a result bangchi bang a hoih a chih bang leh thei ut huai na maw, non lak thei diam? A bang khat hiai toh kisai a mistri deuhte toh hi thei leh maw. Mistri deuhte. Mistri te toh maw. Siam, Ansarul. Pai wala. Customer ten tyre koih te uh kha, bangchi dia, met siang ngai masa in chin. Huai te kha i lak a kimet siang maw. Eite kha, a kimet siang na vu te hi a maw. Eite kha maman pha chi din te. Tua tar khong a huai rubber granulation vu te kha. Tyre ngen mah kibawl in chin maw. Tua bang e lam bang a industrial tuamtuam om le bang. Lampi bawlna di khong, ahihkeileh hiai tek lei pian a maw. Pavement brick di dan khong le gam tuamtuam a bawl uh hi a maw. Ei le a, ei lam a chu cha, a zat luatna di om nailou chiang a. A deihdeih kila sak khot chi din te. Khola zuak chih dan, hiai Lamka mun dang khong a thot khiak chih om theilou hia? Om thei di chu hi, Silchar lak khong a maw. Huai lampang chu a line ngaihtuah tuah le lung a. Tua hiai mun a kiat khiak hiai mun a kikiat siang masa maw. Huai a kikiat siang zoh chia kha. Chia kipei hi mai. Pei zoh chiang a. Hi cheuh le hiai a hoih lai hi a maw. Huai zoh chia i zoh chiang a kha mai dimdim chia hia. A side te maw. A side te. Kiat siang hi mai in chin huai. I zoh chiang a hiai pang te khong nin te khong maw. Hah siang. Sip sip ngai. Chih dan deuh ve. A leivui lampang te khong maw. Kon lelep maw. Kon lelep di maw. A kikiat khit chia kha, solution kichi in chin a gom maw. Nai, wo, acha. Chor do wo. Hiai kha gom kitat in chin, a gom tung a kha, tape kibelh maw, tape a man kibelh in chin huai tung a kha a tyre kibelh maw. Huchia huai zoh chiang a kha, hiai a sik te zang a kha, a tyre sung a kikoih in chin, huchia kha hiai te a kituam in chin, a zoh chiang a huai a sung a kikoih maw. Huai bawm sung a. Tua tyre khenkhat kha hong pan luat chiang a kha hiai i kiatna dia kha mm bangzah hiam kipoimoh chu. Huai di hisapna kha a tyre kha, a hong pan luat chiang kha hi theilou maw. A hi theilouhna san chu hong pan luat chiang kha a huih om in chin. A huih pen om in chin, huai huih pen in kha a tyre pen susia sak. Kou a dia chu bawl theih tham hi lele customer dia di etna kha chu bawl lou hoih zaw. In chin a tyre pen kha a hun kigen pian lak ua le chu a thak tuk a tou maw. Huchi la huih khong ana om khak zek le chu huai in kha a lifespan pen kha sukiam di di. Aw, omdan chu hiai a sik khong hong dawk sim ta chih te khong chu bawl lou hoih zaw maw. Bawl lou hoih zaw. Huai chia kou a dia le ka nau kha risky thou chi dia. Safety lam ah maw. A tyre bang a sung a ka koih lai uan puak tam thei chu. A ziak chu air pressure 200 PSI khong kipia hi in chin. Huai dakkal 2 dakkal 3 khong i hi dai chiang a maw. Ai, in chin kou a dia le safety zone etna dan a chu ka reject uh bang le tampi om. Bawl hi leng chu kou a dia sum mawh na dia chu ta tam hi lele a safety reason etna kha tampi kila lou zel maw. Tampi ka chih chu a tyre hoihlou sim i sak chu ki risk ngam lou chi di in te. A rubber te kha hiai te hi a maw. Hiai bang a tangpi a Bolero a pickup te a kizang tangpi maw. Chin. Hiai roll khat in bangzah a daih zou dia le? Roll khat in maw sagih khong, guk khong daih. Aw. Hiai te kha nou na belh khum uh chi dan ei ve maw. Hiai kha hong pai hi in chin hiai pen kha, hiai kibelh di. Tua bang khat hi le maw. Hiai kizang di dan ei ve. Okay. Maw. Hiai a kibang khat khit chia kha, siam hiai bang khat di aw. Tua hiai a tyre teng, a rubber tengteng kibelh khin ta chih chiang a kha. A sukmatna di maw. Sukmat. Char bit. Char bitna dan maw. Retread toh kisai tua i et dan uh ahi a, hiai a. Na tyre uh a siat, na hiam bang hiam om leh. Hiai bang a amau a thak a hon kiat kiat sak diu, a thak bang a hon bawl sak diu chih dan ahi. Oh, i chia, i chia. Roll maw. Hiai kha i chia pei ziahziah ding. Hiai kha i chia a kichar bitna di dan ahi, hiai ning khong maw. Huai zoh, a tanglam, ai, soi lua. Hiai dan ahi. Hoih tuang mahmah. Mihing tha tel lou. Machine in a hoih deuh a hon sup bit sak ziahziah chi dan ei. Ei, i hong ni maw tua, i hong thei. A sung sa hia, a sung sa, sa pen mah maw. Oh, tua huai a sunga na bawl sa uh voi maw? Ka bawl sa uh maw. Ka bawl khit uh chi din te. A tyre a na tuam uh, huai, tyre chi. Bladder a na tuam uh maw? Bladder leh kha tua, bladder i zat te hilou maw, a tuam ngai di maw, maw kibawl a ziak chu. Air pressure 200 PSI khong, PSI khong kipia 250 PSI khong maw. A zoh dak kal thum mei a, ki heat char char ai chiang a kha huai di, huai dou zou di tan a tyre rubber a bawl di maw. Ya, a ni khat in a bangzah na bawl zou a leh? Ni khat in kha tyre maw, 20 khong bawl zou. 20 khong maw. Ka mistri te uh kha Musalman te hi ua maw. Amau kha Ramzan tuni a kipan in chin. Zan nitak a kipan. Zingkal dak 4 a kuan tou in chin tua nih vei ran zou maw. 10 zou, tua hiai 10 na zingkal a nga na zou khin in chin tua hiai nga leh 10. Leh dak 2 a amau suti kipan nawn dei chiang a tun zaw hi nawn kei un te. Tuni a din sak un te. आज कितना बनाया भाई? आज पाँच बनाया है। पाँच बनाया? अभी पाँच बनाया और सुबह पाँच बनाया, 10। अच्छा। अभी और बनाएगा क्या? नहीं, आज के लिए तो इतना ही, fast running ready करके रखेगा। हाँ, हाँ। आज के लिए? हाँ। आज तो रमजान है ना, इसीलिए। अच्छा। तो अभी यहाँ काम करना कैसा लगा? अच्छा लगा क्या? हाँ, अच्छा लगा है। अच्छा लगा है? हाँ। हाँ, उधर रख दो, रख दो। अमीनुल, रख दो, रख दो। Hiaite, lian hiaite a zat nawn theih diam? Koite? Hiai. Hiaite. Bangtan zat nawn theih di? A tangpi a chu 30 vei khong. Oh, 30 vei khong zat theih maw? 30 vei khong zat theih. Leh aman leh tam a tam. Tam lua hi. A thak mah bang ta ve leh tyre te kha sitset mai, tua kha hiaite a retread zou ahi a. I en leu chin tyre lui hiai a lui hon kiat khiak uh, hiai a tungah hiai bang a retreading hon bawl chiang ua kha a thak sitset mah hong bang ta maw, hiai kha a thak a va lei di hi leh kha a man zah te khin a ding a, hiai bang 1500 bang hi leh hiai mun a kha 7000, 8000 khong a bawl theih i chih chiang a kha mel lou tel, huai chiang in a ding a, heutupa Sawmlian non gen bang in a hiaite kha i bawl thak chiang a leng a thak mah hong bang ahih manin a, a tai hun sung, a nasep hun sung kha a thak i lei toh kilamdang tuan lou chih dan ahih manin a, retread kha se hetlou, a diak in a gari lian neite di bang a kha hiai bang a retreading bawl pen a hoih a hoih ding ahi chih kha i kizaksak hi leh maw. A zaw khat om lai a maw. Hiai kha vulcanizing machine in chin. Vulcanizing machine in chin, hiai vulcanizing in bang ahi chih leh kha tua tyre kek khong maw. Tua truck te bang i chin gen ta leng, quarry khong a lutna ua, a pang khong suang in a, ana at kek, dot kek, kek chu. Kal khat paisa khong lei uh thak a thak lai, a kek chia chu a zat ding a maw lou chang kha nidang a kha paisa koi chu maw leh. In chu hiai kon nei nung uh chu chi dan om nawnlou in chin. Tua art cake te bawl na di mai chiang a kha. Tua hiai. Bang chu, bang a, trip thum leh li daih lai di chu tyre pen. Zat thei nawn lou, a pai mai di uh. Hileh hiai machine om ziak a kha, kibawl thei di. Hiai pen maw. A zoh chiang a, i bawl khit chiang a hong lui cha leh retread thei lai di. Maw. En zen nidang a, sing nih man man, tyre a pai sek te uh kha tua pai ngai nawn lou in. 3500 a thak suah hi mai. Maw. 3500. Hiai bawl man. Hiai bawl. Oh. Hiai machine a kibawl di maw. Nidang a chu, zat thei nawn lou a cha pai uh mai. Tuni a leh nitak lam a sia leh pai hi mai. Ei, voi maw a pang khong hong a kisiat chiang a kha hiai lam a tung lam hoih mahmah lai lele maw. Ei, huai dan om mai mah ve. Ahihkeileh hiai lak khong bang lou hou chih te khong maw. Hiai a kha kibawl. Dakkal 3, hoih, dakkal 6 hoih tak hiai a kikoih din chin maw. Cha kha, thak tuk chi mai ni, retread thei lai chih cha chu hoih lou mahmah chi nai mai. Oh. Tuak tam lou maw. Kichian mahmah e. Tua hon gen bang in a, hiai i mu a, hiai a siatna hiai om a. Tehkhinna din a, a tyre, i bang hiam in ana sun kek, ahihkeileh koi hiam khong ana kek kha om lele, amau kha hiai mun a 3500 kia hon bawlsak thei di uh ahih manin a, huchi lou hileh, pai ngai di zatna di om lou, himahleh amau kha 3500 hiai bang hon bawlsak thei di uh ahih manin a, va zuan leh kha kisik huai lou di, sum bang leh save mahmah di chih kha mu thei mai maw. Tua hiai i na mu a, Lamka tyre retread in a bangbang na sem ua, bangteng na sem thei ua chihte i mu thei a, a lungtun huai hun tawng mahmah maw. I gari pei a se ding, i paihsiat ding mai, a thak va lei leh la tampi a man di, himahleh amau hiai a hon bawlsak chiang ua kha, a kim khat bang a bawl theih a thak hong suak ahih manin a, i va zot kha poi hetlou di ahi chih kha a thak a i kizaksak hi inla. Hiai toh kisai in a, i bang a, i gari pute a ding bang a kha, i sum toh kisai bang a maw, gari neite a di bang a kha bangchi zah ta phatuam hi na nang na mu a leh? I chin ge Lamka tyre retread omna kha kum khat khong hi pan nimnem maw. Nidang a kha i buai ma khong a khovel hoih lua chiang a, a phai zin khong mah leh nuam lua chu dakkal 1 a tun mai ahih chiang a kha. Phai khong a bawlsak tangpi uh, Moirang khong hi tangpi in chin. Tua i buai leh kha chu mani kidodel ding a dan khat lungsim a hong om leh kha hichi dan khong om piang khia hia maw. Huai kha, lehlam a kou a dia leh nekzonna khat hong hi in, a truck nei a gari neite a dia leh la, a sum uh chi ni, sum siatna lian tak hong hi maw. Huchi lou a, tyre thak chauh a kinga di chi lou, a survive zou di om lou ei chu. A mipi lam ten leh, a transportation charge chi a truck hire man kha kipe zou lou di. Tua truck te loi, Bolero te loi bang in a, retread hon zat chiang ua kha, tua truck tyre bang 23,000 chi ve maw. Huai a 8000, 9000 an bawl chia chu, kikhai lua chiang a, huaiziak a, bangchi dia. Hiai retread in kha, mi teng sukha, mi teng sukha, Lamka economy, a economy kha bawl kha maw. Tua den a hiai a kek te bang, 23,000 khong, 20,000 khong lei uh kha, a kek leh pai uh ei chu. Huai 3500 hon bawl chiang ua kha, tampi save uh, la kou a dia leh la, sum muhna hong hi zel. Kou leh phatuampi, amau leh phatuampi cha. A loss om lou, chi ni. Tyre business a kha kuamah a loss om lou. Chi ding te, a hong dawr te leh loss lou, kou leh loss tuan lou maw. Cha kha win-win a pai in chin, a business chu hoih a hoih tua ka chih mah bang a, economy leh suk bawl ban ahi. Ei phawk vat lou a. A da, a nasep chu kinin mah tham ei leh leh, huchia sum, a sum kive dan hi chia chu mi tampi sukha maw. En chin. Phat a economy bawl a dia chu, a phatuam mahmah lou kha ta chu ka chih ni chiang om. Tuna i bangchi tuk in a i aware in na kithei Lamka mite hiai retread toh kisai bang maw. A hong hoih naih thou hun na thei hia hiai mun a? Hi, hong hoih naih thou hi leh leh. Kum khat lek khong hi pan in chin Lamka neu mi tawm i chih hang a kha, thil a kitheih suak na dia kha kum bangzah hiam bek hong lut teitei in chin maw. Tu kum khong tua i kihoulimna khong miten hon mu leh uh bangchi tuk in a hong ki expand zou diam. Huchi lou a chu tu kum, kum nawn khong in, kum nawn, kum kim tan khong in chu leh Lamka mi 150 bangin zaw thei ta in teh. Tyre retread te hi chi maw. Hiai, tua hiai a retread na van zat tuamtuam te maw, hiai te khong kha koi koi apan a na lak lut ua leh? Tua ka pat tung a chu Kerala khong a la ung a maw. Kerala, Guwahati, Kerala la in Guwahati a la nawn in. Tua chu hiai a nai nai. Aizawl a emergency a lak hun bang leh om, phai emergency lak hun bang leh om. Mai cha line tuamtuam nei vek mai. Chi din teh. Ok, ok. Hiai a van lakna toh, hiai a nou bawlna banah, a ni tha na piak khiat bang leh hun khop om maw, mun dang apan, state dang apan a hong pai a na sem om nei na hihna maw. Bang a, nang lam side a senna a pung hi pah din ka ging kei a. Na senna ngen hi phot din ka gingta maw. Himahleh, hiai tan na ranna bangchi na sa nang lam a, a profit toh kisai na maw. Hoih hun tawk thou din lametna bangchin na nei a leh? Kei hisap dan a chu hoih tou zel in ka thei a maw. I loss i chih bang leh, i loss pen hong ki minimize tou tou leh hoih ahi mai a maw. Tukum bang hon chi diam a, kum nawn in chu leh, kum nawn in chu hoih ding ka gingta, kum nawn in, kum nawn a kipat kong profit. मेरा नाम अंसारुल इस्लाम लश्कर है। मैं आसाम से हूँ और इधर हम मणिपुर लमका में काम करते हैं, लमका टायर रिट्रेड पे, ठीक है। और हमारा एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, बस 5 साल है। इधर में आए हुए अभी 1 साल पूरा होने वाला है, तो हमारा 6 साल हो जाएगा इधर काम करते हैं। हम तीन आदमी हैं, एक है हमारा हैलाकंदी का, एक है सिलचर का और एक है हमारा उधर बागपुर का, बागपुर एरिया का। हम तीन आदमी इधर काम करते रहे। एक है हमारा लोकल भाई श्याम, वो भी हमारे साथ काम करते हैं। तो ऐसे ही हम मिलजुल के ही काम करते हैं। और आप लोगों को यही बोलना चाहिए हमको कि आप आओ हमारे उधर काम करो, एक बार काम करके देखो, हाँ, ठीक है। एक बार आओ, आके टायर बनाओ, अच्छा नहीं लगा तो आके मेरे को बताना, भैया आपका उधर टायर बनाया है, अच्छा नहीं लगा, ऐसा कंप्लेन करो, आके बोलो अच्छा नहीं लगा। टायर दे के देखो, हम बना के देंगे आपको अच्छे से, बेस्ट क्वालिटी देंगे। रबर कौन सा कंपनी का चाहिए, हमारे पास इंडाक है, मिराज है, टोलेंस है, तीन कंपनी का रबर है हमारे पास। अगर आपको तीनों में से कोई भी पसंद नहीं आया, और भी कंपनी है हमारे पास अवेलेबल, वो भी हम ऑर्डर करके दे सकते हैं, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। और अभी अभी जो जो है हमारे पास, वही लगा सकते हैं, अवेलेबल है। हम लिस्ट आपको लास्ट में दिखा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और अभी बताएंगे मेरे श्याम भाई। Ansarul toh Jabir kha kon tonpih tou thei ua. Huai apat, hiai apat ka sep nung kha kum khat ching nang, kha nih khong lel in sam ta hi a. Tua ka experience dan in ahihleh, gimhuai sim, ana khong haksat sim chuamna dia hilele, a tangpi in kha, a dakkal khong ngak, i gim kha sawt lou in chin, chak sem tou thei in chin, huai zoh chiang in a, mi non gen dan uh hileh, hiai laka tyre hong bawlte kha mun dang sang a hoih zaw ahi chih khong hong gen chiang kipahhuai mahmah, huai kha naih thei zel leu chin chih khong kon gen ut a. Hoih zaw ka chihna bel, complain tampipi om a, tyre bawl. Mun tuamtuam ah Lamka chu nih lel a om a, hiai a nihna hi a. Experience na tan a, hong complain na te uh kha, a tyre hoih lou ziak ahihkeileh a bel hoih lou chih kha vang mahmah, a tyre in le thu pua mahmah hi a, lawmte kha a siam thei mahmah ua. Amau gen dan uang deuh a gen uleh hi diam a kum 8, kum 7 chih khong, a naupang lai pat sem chih khong hi leh, hibang khong in a gen ua, kei ka hileh. Tua experience ka nei dek panpan, amau dan a ki siam chetchet nailou hilele, chih tak mahmah ngai leh kilawm ka sa. Huai dan kon gen dik mah ke. Tuni a Lamka Tyre Retread toh kisai a i muh theih leh i et theih uh hiai teng ahi ding a. I gen bang in a, i Lamka mite adia poimoh mahmah. Hiai Lamka Tyre Retread na mun kha mun poimoh tak ahihman in a, i kuapeuhmah in a i thei ding a, i va zuan ding a, i gari tyre te a part sim ta bang i muh leh, a thak va lei gaihgaih sang a kha hiai mun ah retread bawl sak a, huchia a thak bang a zat theih ahi chih kha a thak a i kitheihsak inla, tuni a i program uh hiai teng hon sak di, kipak e.